I'm really happy to win my first WTA match, main draw. I've been playing qualies and I qualified and I played Aya today. She's a friend of mine. We used to train together, so it was a bit like, yeah, mentally it was going to be tough. I was a bit stressed before the match. Also, she's playing at home with the crowd, so yeah. But I love Aya and it was a good fight. She at the end was pretty tough for her with her knee, but I tried to focus on myself and what I had to do, and I'm happy. Alors aujourd'hui, je trouve que j'ai fait un bon match. J'ai joué contre une fille qui joue très bien, mais j'ai un peu mal au genou. Et dans ce niveau, pas avec une blessure, ça aide pas trop. Mais Inch'Allah, après ce tournoi, je vais traiter mes genoux et voilà, je vais revenir plus forte, Inch'Allah. Et pour demain, le double, bien sûr, encore, je vais donner tout ce que j'ai, Inch'Allah. Et Inch'Allah, on fait un bon résultat avec Pia. Et voilà, et je remercie encore le public d'être venu aujourd'hui et m'encourager, ça m'a beaucoup aidé.